Grabe guys, puno talaga ng laman. Oh, klaro ba? Durian. Andun pa oh. Oh. Na. Oh, maliit lang yung puno niya, pero yung bunga ang dami. Grabe, ang dami. Oh, wow, wow, Bin. Oh, wow, wow, Bin. Grabe, oh. Oh, malalaki pa, oh. Na. Na, grabe. Sana oil spill. Na. Tapos hindi pa masyado